For today's video di mga kart no di atay customer karon gikan sa Puerto Bello Merida Leyte. Kani sila si ma'am is nang pa-appointment na ni sila mga 1 week before. Duha na sila kabuok pero ang isa siya lang say una karon kay ning duty pa man ang iyang isa ka kauban pero ini kaudto muuli na to siya mo anhin na to diretso. Unja pagsalang gi-analyze as usual, gi-analyze ang buhok sa client and then nag-prepare sa rebanding number 1 ja atong gibendisyonan kay para guidance ta sa Ginoo ba sa atong trabaho. Correct bisan unsa atong buhaton bisan asa pa mangganit na padung dapat naazud ang Ginoo og pangalian nato ni siya kanunay kay para guidance ta. Bisan dili karon nag voice over ko nagsige mo kog ampo sa Ginoo unta. Ma-perfect lang akong istorya pero naa man gadyoy sayop dili man ta 100% perfecto. Inig istorya dyan nato naho dili jud kaayo perfecto tanan maunang raban lang. Nasyo mga times mga kahart nga usahay nga maabuton ko katapol kabanga inig edit inig voice over labi na og kana gikan ko magriban unya kanang kanunay magazu ko inig ko manog riban no inig kagabi maghigda-higda naman lamang ko mag-edit jud ko ana kanang samtang nagasalay-salay sa akong bagtak nga nagngut-ngut nagangulngul. Pero usay nga maabton jud ko sa kabanga pero ako jung sud sa akong utok nga Lord tabangi ko nga hinaut nga dili ko abton og kabanga pero kaloy ana jud ko sa Ginoo mga kart basta mo sampit og mosalig jud kaniya no guidan og tabangan jud ka tinuod gyud na 100% legit. Kasi Joabels ako man siyang gitudluan nga para pud magpuli-puli bag mi kay usahay pud nga kapoy na jud kaadyo siya dili man kaji ingon kapoy kay mag-igor man siya mag-assist-assist ja. Ako lay mag-cut-cut sa video ja siya mag-istorya-istorya Ginoo ko mag-inawar jay ka jud mi magsinumbagay kay hasta kapila jud dili siya kamao pakamao man tuod pero magsinumbagay usa mi mo nang ako na mo jud antusan iutong ko na lang jud ni ay ba jud kung daghang jud makarelate dala labi na gid sa mga content creator nga consistent din no adlaw-adlaw nagpost labi na ang ilang gigamit is mga voice over makarelate ka jud na sila labi na jud og mablangko ilang utok labi na ilang content is balik-balik na bitaw nga mura bag maora jud ilang mga content nga pare-pareha lang syempre atong istorya mura ra pug pare-pareha murag mahutdan ka jud tag istorya maunang laban lang jud ang mga content creator nga voice over kanunay ang ilang gigamit no manang maka-proud ka adyo labi na sa mga content creator din na sa mga vlogger na jud nga sukad sa unahang tod karon nga hing success sila voice over ang ilang gigamit maka-proud ka adyo kay kaning pagsulod sa content creator or as a vlogger dili jud lali maunang dapat buo ang imong huna-huna dili kay buo lang sa pagsugod pero sa katunga-tunga na hatos katapusan dili na kamuhuman og napay mga nagsugod or hing sundog-sundog lang kay nagara-gara lagi kay nakakita sa mga successful na nga nakatukod og balay nakapalit og mga investment man ana napoy uban nga hing sundog kay nakita nila ang mga ilang mga idol nga content creator nga nanay naabot pero wala nila damha nga nagsugod po sila sa kalisod manang uban din haigo lang sa pagsugod kay labi na gazon inig post sa ilang video nga ingon ay gamay ra man hong views uy wa man ay banga dili na ko mukuan magpadadyon kay makatapol man makabanga man dili na ko mao nang uban nga igor sa pagsugod kay ngano wala sila salig silang kugalingon ang ilang gusto is instant dadyon nga inig post viral diretso dili in town ana mga kart okay kami bitaw nagsugod gid mi sa 50 views, 100 views, malipay na gazud mi sa unang makaabot og 100 views, murag mugaan among dughan makaingganyo ana bitaw mao nang sa mga nagsugod din ha or nakasugod na padadyon lang gazud mo guys sa paghimo og content mga original content mo na ganahan jud ni Meta guys kanang original post nga video nga dili kinawat kay para mga ana bitaw dali ra gazud mo i-recommend sa mga tao nga wala pa nakakita ninyo maunang padadyon lang jud og focus sa imong goal kung unsay mahitabo sa imong life diri sa social media kanang imong mga pangandoy nga nakita nimo sa uban pohon why not mahitabo pud na sa imong self mao nang salig sa Ginoo og sa imong kaugalingon kay tanang mga pag-antos og paghago na ara gazunay reward inig-abot sa panahon mao nang kami ni Joabels mga kahart no pila na mi katuig nag-vlog pero karon pag gazuming tuigan nag-focus kay bawang mi nga ladyo pa pero layo na jud ni mao nang padadyon lang jud mi mga kahart no kay nadasig mapumiog na inspired pumi sa mga tao nga naghatag og kusog namo labi na sa mga maayuhon nga tao labi na gyud sa mga basher salamat sa inyong pagbash namo kay mao po ni maghatag vitamins namo nga magpadadyon mi dinhi sa pag-vlog bahala dili mo ganahan basta kami kay ganahan me o diba ana lang istorya na to ang atong video nga wala ato damha ngay nahuma na tag ribbon kadali ra ba ay walay oras human na matag ribbon ana lang jud na ang live guys istoryahan lang jud na ang atong pag voice over dili na to is pressure ang atong kaugalingon kay maglabad ang atong mga kigol mo nang i-enjoy lang nato ang atong life diri sa paghimo og content